царна Герой России лаалуш яц. Царна и шайолу и паргӀато цхьа зелёный свет ву, и елла. И елла. ХӀуъу дан йиш ю шуна, хӀара ахча ду шуна, хӀара къаьхьа де ду шуна, шадерг дойтуш ду цаьрга. ХӀорш бохка а белла, и къам хьийзош, и къам кхийра а деш, шина тӀамах чекхдаьлла долу къам. Царна тӀехь шайн майралла гойтуш лелаш ю хӀорш. Церан къа дац, валлахӀи, хӀара ас шадерг иштта, хӀара къамел дар, царах къахетар ма ду. ВаллахӀи, дукха ца лало-кх и гуш. Ца лало. Цара и къам хьийзош ца лало. Цара мила и валахь, хӀинца Янгулбаевера нана йигна боху. Йигна-кх. ТӀаккха со мел тахана Ӏадатана реза вацахь, цхьацца моменташ ю цигахь. Амма иза нана ю. Цхьана берийн нана ю. Цхьана хӀусамнана ю. Цхьана йоӀ, йиша иштта ду-кх. Цунна къа ду. ТӀаккха милла цара лаьттачи, милла дӀайигчи, хьенан и нана хилчи, суна цхьатера ду. Суна сайн нана йигна санна хетар дара. Иштта хета суна. Цундела кхехкаш бу хӀара кийра тахана. ВаллахӀи, бу-кх. ТӀаккха юха олу ас, валлахӀи, дуьсур ма дац. ВаллахӀи, наха жоп доьхур ма ду. Жоп доьхур ду. Делах муха кхийра, Делах ца кхоьруш муха лелар ву иштта? И хӀумаш лелош. Зударшна тӀекхийдаш.